La pharmacie Lescaut a été fondée en 1795, durant cette courte période qui dure jusqu'en 1801 qu'on appelle le Directoire. Donc, le musée Carnavalet qui a été fondé en 1880 et qui a comme mission de présenter des monuments sauvegardés du Paris en disparition déjà dès la fin du 19e siècle, avec notamment les transformations haussmanniennes. C'est uniquement en 1912, lorsque un pharmacien qui avait racheté déjà la boutique à Lescaut décide de quitter les lieux, que, sous la menace donc de sa destruction, on voudra sauvegarder ce décor qui avait déjà été gravé parmi les façades de boutiques les plus célèbres et les plus belles de la ville de Paris. C'est donc durant plus d'un siècle que ce décor a orné notre ville et c'est dès 1914 qu'il a été transféré au musée et ensuite dans les années 1960 qu'on a voulu restituer dans son intégralité la devanture de pharmacie avec donc la volonté de réutiliser la même technique de peinture de faux marbre afin de donner l'illusion qu'on pouvait presque passer la porte de la boutique encore aujourd'hui dans le musée Carnavalet. C'est donc uniquement la partie supérieure avec ces deux renommées qui tiennent des branches de myrte et de laurier qui encadrent donc le nom de la boutique, Lescaut Apothicaire, qui est d'origine. Et c'est ensuite, notamment par le témoignage d'une gravure que l'on a conservée ici, qu'on a pu reconstituer dans le style, toujours en respectant les techniques de réalisation de l'époque. On est dans tous les cas devant un décor typique de la fin du XVIIIe siècle, voire des toutes premières années du XIXe siècle, avec notamment ici ce fronton brisé que vous avez donc à l'entrée qui donne une plus grande solennité, même une plus grande majesté à la boutique, avec donc la disposition de ces pots à pharmacie, avec pour ainsi dire une mise en abîme donc, de ce que l'on trouvait à l'intérieur chez l'apothicaire, ou encore ici l'illustration de ce qu'on appelle des brûle-parfums en forme d'athénienne, qui attendent ici d'être transformés en médicaments et autres produits.